Jirikindeng Digital News Forum asai hem along nelitum ladak Jirikindeng Karbi Lo Charli Asong along klemrap-et songjapo atum pen nelitum labangso press meet kepha aphuthak neli thanthe aphrang neli jirpo atum aphan sitame neli in pen pachini ponpo. Pu neli ake kedo labang ke Karbi Lo Charli Asong Samson Teron aro dak Jirikindeng a branch along amei phulo. Lapen pu alangli abang ke Pusing Ingti, Karbi Lo Charli Asong Lumding Road, dak Hamren District Committee along alangli abang ke education in charge, Pusing Ingti. Lapen pu neli arvi alangli abang ke Mili, alangli abang ke KSA Hamren District Committee along chunbang lo, alangli ke KSA Lumding Road aro pen si nangchetong lo. Lapen pu alangli abang ke KSA Inglongpho dak Jirikindeng head branch amei phulo. Lasi pini nelitum KSA Rothom, Ropli, KSA Ropli pen chingvai pen si nelitum labangso press meet abang pado ponlo. Lasi press meet kedo nangkok abang ke mo alanglitum sitame inut inut pen pathan thulo na, lasi kedo nangkok aphuthak abang ke non along kedamtang patumi dik ajong non Meghalaya along non MDC election kilik sitame dobomlo. Labangso kilik apharman dak pu ilik pu dak nelitum la West Karbi Anglong along nangkedo penang Chomang arong, halaso Chomang arong sitame Meghalaya candidate atum, a party atum sitame la West Karbi Anglong along campaign vang no. Laso aphuthak si pini nelitum sitame press meet abang pini nangkok. Lasi kopi apotsi ladak West Karbi Anglong arlo le angtan a state atum, mate Meghalaya pen dak campaign kevang. Hala abang ke neli pen abang ke mang hak ason, mane pini Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan sitame arju nangkok. Athe give and take a policy. Halaso a policy tong mane nangpachun dak. Pini arni sitame Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame ni thom lo seta laso alam thang, thangnatta lamthe ningje dunde, thangnatta angphu pen lamthe chepeklang lang ingsamri. Lasi laso give and take policy of abang pachun pamil mo lasi neli ahin pen lake Karbi Anglong Autonomous Council aphan sitame jor nangkok. Jongsi laso a give and take a policy apot chunlim lo pulotangte lake nelitum Karbi Lo Charli Asong pen lake laso abang ke nelitum chekroidun thekthe. Lapen la regional committee pu do, laso committee sitame dak a member do dak la local nelitum a EM Rina Terangpi ta dolo, lapen son thakthak si Abhijit Kro, Hetsing Rongphar. Alanglitum sitame laso committee along do. Halaso committee along sitame alanglitum sita chihidru nangkok si nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke choningri-lo. Lapen give and take policy abang ke mentune ta kroidun thekthe. Lapen give and take policy abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke komentune ta kroidun thekthe. Lapen kevang inang sitame non ason jongsi dobom pulote sudak sitame kachesong sitame dengpon det, dengpon jokjedetji. Lasi aphuthak akaprek alamthe abang le, chela non malom la Laso campaign kevang, laso rally kevang, laso meeting nangkepi apotsi pini laso press meet nangkephaponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM akehai Doctor Tuliram Ronghang sitame kedamtang ahut sitame kaningje aphong aphong ason kangni longlo je give and take policy ke itum ta chedondun thekthe lapen Karbi Anglong alongle ke Meghalaya aphan kipi abangke inchi sita pithekthe pu alangli sitame alam chaklo. Sitame labangso alam chak sitame pini arni ketheklong abangke laso alam chak abangke laso alamthe abangke lam asonsi mandet. Lasi jongsi alangli ta ahok ahak si kaningjelo pulote pini pi pulo kedo joi abangke lapen alangli prapjin pen laso arpu chen pensi laso give and take aphuthak mate laso Meghalaya pen dak campaign kevang aphuthak abangke alangli sitame arpu chen nangpo abangsi neli ahin pen abangke choningri. Karbi Anglong election pusonte nelitum kepudunji alamthe ta ave lapen ladak ke nelitum council along sitame bang aso sitame dak election elected member ta dolo. Lasi non thik lason athaksi ilitum dak Karbi Anglong pen jongsi election edun alanglitum ta nangchepatedun pusonte ilitum Karbi Lo Charli Asong pen ta kangthedunji adim ave. Sitame non abangke Karbi Anglong jurisdiction arlo si Meghalaya pen election nangthurdunji pu abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abangke kroidun thekthe. Lasi kedamtang neli sitame dak nelitum arong dak sitame dak Jiribhaskar, dak Jirilangso ta pu. Alanglitum sitame MLA election sitame neli ta ladak si uli joklo pusi alanglitum mate theklong pamso. Inut lahai nangsi jokjok sitame ladak nelitum arong dak kedo atum sitame dak don 30, don 30 bak, don tangte voters ke dak 100 bak dokokpo. Tangte la-an amonit atum dak hu jokji pulo tangte isi pen panar atum anta kasorsa asong alanglitum ta lason pulo tangte alanglitum abangke refugee asonsi nangmanpo. Thik ke dak voters ave pulote alanglitum ke dak amonit kali pulote. Lasi lason pulo tangte Karbi Anglong KAAC mate dak Autonomous Council along kethe keding atum sitame kedamtang sitame lason akesung abang theklonglo sitame alanglitum abang initiative che-en lasonsi theklonglo lasi. Lason pulo tangte kevangjilang along non kevangjilang lilo non recently non laso akesung abang non chechak nangbom athe ke public atum ke pini chibom do, ereng chepasodak la-anchot. Seta problem ke solve nangji ke, arleng kethe atum mate kethe keding nangsi problem abangke solve nangji mate akam abangke klem nangji. Laso apotsi pini nelitum dak Karbi Lo Charli Asong Rotary tahai kongsi ko, labangso press meet abang nangkok si. Immediate labangso a problem abang kapachun dap prang, ke solve dap prang si Karbi Anglong kethe keding atum sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen choningrilo. Ante nanglitum la pini penap la suluk sodak ahut Karbi Anglong administrative pen thangnat non anta thangnat asai kedeng avelang nanglitum Karbi Anglong administrative atum aphan nanglitum ahin pen kopilo pachini nangtum? Lake jongsi alanglitum labangso message media pen aphi ta jongsi klem kedet bom lang pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame sodak pen chesong ponpo. Jirikindeng ahavar along, office along nelitum tongsekot pen Karbi Lo Charli Asong songli nelitum dak chetong thek apot, kangse pu korte la pen chetong pari nang kero pilo. Lalo labangso press meet kopi apotsi nelitum tongsekot pen iphan nang tangte, non along patumi dik, badu sitame news media along sitame theklonglo. Non Meghalaya along amu ilitum President KSA Hamren District ASDC faction sitame ningje ponlo. Neli sitame ningje pon thupo. Non Meghalaya along MDC mate Member of District Council election kediji aphan latum chesik chedang bom tanglo. Labangso aphuthak ilitum dak jasemet pet number sa kep Amreng constituency ahavar lake Meghalaya pen border chedai nok adim lo, lapen aphrang pen sitame labangso adim ke sensitive mate very sensitive place si pu nangkok, athe ajat alam ke sitame dak pen ke nangklang, phin kedamtang phin pi kanghu alam ke pen iklam kedam nang sitame dak dolo. Lason thakthak si non patumi dik le thot sitame Meghalaya pen campaign dak Karbi Anglong jurisdiction, jasemet pet West Karbi Anglong district jurisdiction kaparlo adim si campaign kevang abang ke nelitum chikar thekthe lapen ke nelitum ahin pen jasemet pet honthe meme mate nelitum Karbi Anglong Autonomous Council along nelitum asar Doctor Tuliram Ronghang sitame ahut pen ningje ponlo. Give and take policy abang nelitum chikroidunde pu ahok lo. Sitame chikroidunde pu alam abang ningje chot oma mate hapu arlo arlo pen abang ke chikroidun-etlo ma, labang nelitum arju ingtung. Athe ladak jasemet pet a-candidate amat ta dak jasemet pet Piser Mulaber pen Banikas Laban Congress pen candidate lo. Labangso a-candidate ke lake Karbi Anglong along si do. Lason thakthak si hala kaprek NPP pen sitame campaign kevang, Congress pen sitame campaign dak vang. Pulotangte non itum pini penap 9 Amreng constituency along kedobom itum kachinghon akehaipi MAC EM Rina Terangpi dobomlo, khibomlo. Labangso constituency along si puthot Amreng constituency along si banghini dokok, West Jaintia Hills along ta 9 Amreng constituency abang ke bahak dundak. Mate pu Karbi Anglong sitame 9 Amreng constituency along bahak dundak si theklong. Lasi nelitum jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council aphan abang kachiningri ke adim anong pali pen kopi koson ma dak labangso a non pini campaign aputhak abang hala kethe keding pen jasemet pet pu West Jaintia Hills District Election Commission lapen pu West Karbi Anglong District Election Commission pen chingki chethan pen kopi koson keklem ma pu jasemet pet initiative enpon ason pen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke akiro piji. Athe nelitum Karbi Lo Charli Asong pen det keklem un-e, jasemet pet adai lake Karbi Anglong Autonomous Council atum along masi do. Lapen ke nelitum ta Jirikindeng ahavar along Chomang rong penang do, rong 30 bak doji lapen a population sitame 4,000, 4,500 bak doji. Lasi labangso a-Chomang arong anuttin sitame voter ID abang badu ta chinilo, pini penap alam ke lo, kedamtang ningkan pen an thamen tu ningkan ta chinilo. Voter ID abang latum ilitum Karbi Anglong along ave. Lasi labangso a-voter ID kopi pusi dak avedet, komat a-failure lo, latum pini charli nangkok. Athe a-election patai tin sitame itum Karbi Anglong election along ke latum vote masi nangchokji. Lapen a-development aputhak sitame latum to isi isi sorsar pu nangnang lo sitame itum la border kedo arong an abang ke development abang ke non abang ke avelang ke puke sitame. Lasi methang Karbi arong non, Chomang arong non sitame, methang ahavar, methang jurisdiction along si dolo pulotangte development sitame abisi ko abang ke border along si pangcheng nangji. Anlote latum administrative convenience abang akenangsot. Pulotangte latum sitame latum si matha. Non abang ke latum pen pangkri bi asonte itum thekdamlong. Lasi labangso aputhak abang prapjin pen Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon akhai Doctor Tuliram sitame initiative enpon nangpo. Lapen ke jintu ladak non election kakhela dunji la Banikas Laban pu laso a-candidate aphan sitame un asonte pachibi-dro det si kemeji ma pusi itum mathapon, athe alangli dak si lapu West Karbi Anglong district pen saide. Alangli dak a-voter atum si kachipahai atum si angri atum. Jongsi lapu haidet pulote itum 9 Amreng constituency along jasemet pet border kedodun Karbi arong jasemet pet Umkhermi, lapen ke Mukoilum, lapen ke Vanpu, pu lahai Karbi arat atum sungsedet ma. Jongsi election haidetlo pulote Meghalaya West Jaintia Hills District along 12 jasemetpet an constituency along dukok pulote sungsedet ma. Non pen le itum Karbi Anglong Autonomous Council sitame lamthe isi mate kachingki chethan abang klemponpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke choningri-lo. Ante nanglitum la non malom Mukroh 12 constituency pen kethurdun atum penang anon alom dode sangse campaign kevang labangso aphuthak kekhang ani aphan nanglitum KSA ahin pen kopilo nanglitum a-step kedengpo penap, pini penap angbong? La abang ke patumi, patumi lo de. Patumi sitame ahok lo, latum campaign vanglo, maber arong alongsi nai meeting sitame padolo. Lapen Karbi Lo Charli Asong pen chenglok dak Amreng Border Committee, lapen ahoi chingrum amei, lapen social organization, lapen dak media atum sitame durlo. Lasi labangso campaign kevang along ladet je aphan abang ke penang kabor-i abang ke lo Karbi Lo Charli Asong pen sitame khang dunlo. Lapen ke non penap pini pen chenglok, patumi pen chenglok, non kevangji arni sitame la election jintu kilik jutjet tik abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chenglok, la border committee pen chenglok abang ke cherok tok masi nelitum abang ke dak dodunpo, la jintu la jurisdiction tok ri an, la Chomang arong pen chenglok kadokave, la jintu campaign kedam me demand abang nelitum abang ke check and balance abang ke dunpo. Karbi Lo Charli Asong ahin pen abang ke. Karbi Anglong election asonte nelitum kipudunji alamthe ta ave lapen ladak ke sitame nelitum council along sitame bang aso sitame dak election elected member ta dolo. Lasi non thik lason athaksi ilitum dak Karbi Anglong pen jongsi election edun ma alanglitum ta nung chepatedun pu asonte ilitum Karbi Lo Charli Asong pen ta kakhangthidunji adim ave. Sitame non abang ke Karbi Anglong jurisdiction arlo si Meghalaya pen election nangthurdunji pu abang ke nelitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke kroidun thekthe. Lasi kedamtang neli sitame dak nelitum arong aduk sitame dak Jiri Laskor, dak Jiri Laskor ta pu, alanglitum sitame MLA election sitame neli ta ladak si bole joklo pusi alanglitum aphan ketheklong kongso. Inut banghini si jokjok sitame ladak nelitum arong aduk kedo atum sitame dak don 30, don 30 bak arat do tangte a-voter si dak 100 bak dokokpo. Tangte la-an amonit atum dak hu jokji pulo tangte isi pen Banar atum anta kasorsa ason alanglitum ta lason pulo tangte alanglitum abang ke refugee asonsi nangmanpo. Atheke dak voter sade pulote alanglitum ke dak amonit kalilo te. Lasi lason pulo tangte Karbi Anglong KAAC mate dak Autonomous Council along kethe keding atum sitame kedamtang sitame lason akesung abang theklonglo sitame alanglitum abang initiative che-en lasonsi theklonglo lasi. Lason pulo tangte kevangjilang along non kevangjilang along non recently non laso akesung abang non chechak nangbom atheke public atum ke pini chibom do, ereng chepasodak la-anchot do. Seta problem ke solve nangji ke arleng kethe atum mate kethe keding atumsi problem abang ke solve nangji mate akam abang ke klem nangji. Laso apotsi pini nelitum dak Karbi Lo Charli Asong group-li ahe kongsi ko labangso press meet abang aphan nangkok pusi immediate labangso a-problem abang kapachun dap prang mate ke solve dap prang aphansi Karbi Anglong kethe keding atum aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen chiningrilo. Ante nanglitum la pini penap la suluk sodak ahut Karbi Anglong administrative pen thangnat, non anta thangnat asai kedeng abang nanglitum Karbi Anglong administrative atum aphan nanglitum ahin pen kopilo pachini nangtum? Lake jongsi alanglitum labangso message PDF pen aphi ta jongsi klemkledet bomlang pulo tangte nelitum Karbi Lo Charli Asong pen sitame sodak pen chesong ponpo.